Nisoenggipa sakantikon changsa rimchaksoa da·alni vlog video-na. Da·o anga apple cha·enga. Da·o anga uan bajal dikdiksa ong·ona anga. Bajalchi phone charging nosto ong·a, uni gimin bajalchi da·o ia. Niangchimbo da·alni vlog video-koba. Rama namja, ramako mesokjajok, namano sokdong mesokatgen ramakode. To rama namja, chingsong rama namja. Bajal cha, guna. Nio chingsong rama namja ine dakako enga. Niba mikkao meba rimilji rimilja ne. Ia ramakon pickup, car, bike, Thar, Bolero, Mercedes, Audi, et cetera. Bang·a garirangni idia ia ramakon rama namjaoba. Chule jokana rama namjaoba. Da·o Kalchengbara bajal sokna am·enga, sipang ba·engaha. Na·songna da·o back camera-chi mesokatgen rama sila. Kalcheng bajar ramaba. Kalcheng Bridge-ona sokbaenga. Da·o ian Kalcheng Bridge, da·o bajar chungkanggen. To sokbajok, sokbaimingna da·ode bajalchi angen, oi, bajalchi angen to. Ino gari park ka·jok. Apal misla mlongen ibachi. Kalchengbara bajar bon·engjok. Kalcheng bajar. Cholabara dokan, ya. Ya. Mamung sama, mamung. Second hand. Cholabara dokan. Charging ra·manjok ia, namgijako ra·ejok charging-ba, dam sustanikoha. Tangka dongjaen kangal ong·imenan. Da·ode, da·oni ipilna am·engjok, bajal ian. Arta bajalo ronaba. Da·o nokchi ipilemna. Rest ka·e dongagenok. Neng·enga mijal, mija minai rorama salbri salbonga jol jol song·pilgija rorama da·alsa nokona sokbajokmo. Da·alsa nokona sokbaimingna ian charging nosto ong·ani gimin aro charging ra·na i·bataijok iako. Da·osa nokchi sokgisa rest ka·genok. Neng·engjok.